ta bin a mustra nos producto na e comunidad. E nos a trece un corporate event pa nos bunita clientela y pa nos mustra kico nos tur tin ofrece pa Christmas events pero tambe pa meetings, pa events, pa recibimento, pa tur e sorto di eventonan cu nos comunidad lo kier a celebra y obviamente Embassy Suites kier ta parte di e celebracionnan ey cu tur e venuenan cu nos tin. Nos tin tres diferente sala di evento. Nos tin un ballroom masha grandi mes cu tin capacidad pa 300 hende. E ballroom aki nos por partié den tres. Plus nos tin dos otro lugar di evento cu ta un poco mas chikito cu ta pa 30 hende cada un di nan. Dus asina nos por abarca meetings, pero tambe celebracion, como recibimento, como cumpleaños, team buildings cu tambe ta asina hopi importante pa diferente companianan. Ademas di esey, nos tin obviamente no djis pa eventonan asina, sino cu nos por haci sit down dinners, nos por haci cocktails. Ademas di esey, tambe nos tin venuenan cu ta pafo di e hotel, cu ta outdoor venues. Nos tin un lawn masha grandi mes, eynan si nos tin capacidad pa un 250 hende sigur. Y nos tin tambe e parti di e terras, cu ta hopi comfortable, pasobra nos por tin e airco, pero tambe definitivamente tin luz natural cu ta tur hende lo gusta. Nan por email na nos email di e hotel cu ta auajm_sales@hilton.com. Esaki ta un invitacion pa un tour pasa cerca nos pa cualkier evento cu boso lo tin planea. Definitivamente Embassy Suites ta e lugar adecua pa boso celebra. Pa cualkier meetings cu boso tin, grandi of chikito, whatever budget boso tin, boso ta mas cu welcome kinan cerca nos. Y awor aki pa nos temporada di Pasco, nos tin un menu sumamente varia pa diferente budgets, pa diferente size di compania, di evento. Si boso kier haci algo den un seno familiar, tambe nos por ofrece esaki. Anto, ja, pa cualkier evento, meetings, por tuma contacto cu nos libremente. Tur hende ta keda cordialmente invita pa haci boso meetings, boso evento y awor aki cu nos temporada di fin di aña ta den porta, boso ta keda cordialmente invita pa haci boso evento kinan cerca nos na Embassy Suites by Hilton Aruba.